Мыкӏэ мис а шэчым нэхъ щыхъума хъун папщӏэ, а ди япэ ита щӏэныгъэлӏышхуэхэм, имамышхуэхэм, цӏыхушхуэхэм я дуней тетыкӏа гуэр мыбдежым дей къэтхьын. Псалъэм и хьэтыркӏэ, Ибн аль-Мубарак итхыжахэм, жиӏэжахэм щыщщ Хьэссан ибн Аби Синан жерикӏи, абы и щӏалэ игъэлажьэ зыгуэр иӏэти, Абы къыхуитха жи щӏыпӏэ щыӏэу, мыуэду фошыгъу къызыхащӏыкӏ, мис а къамыл жыхуаӏэр, фошыгъу къамыл жыхуаӏэр, ауэдэ зыгуэр, уз гуэр къахыхьауэ мы гъэм къэхъунукъым, жиӏа. Аращи, фошыгъу зиӏэм и дей кӏуэи нэхъыбэу къыщыщэху, жиӏа. Къывгурыӏуа щӏыжиӏар? Дэ щыӏэнуӏыми, ауэдэ хъыбар щыӏэси, кӏуэи фошыгъу къэщэху, жери модэм и дей. Арати, кӏуэри куэду къищэхуа фошыгъу. Зэрыжиӏам хуэдэ дыдэу а гъэм фошыгъу хъуа, мобы фошыгъу куэду иӏэти, лъапӏэу, фӏыуэ къыхуищӏу ища сытми. Иужькӏэ и гум зэрихуу щӏидза мобы. О, Хьэссаным, тэмэму тщӏауэ пӏэрэ, дымыщӏауэ пӏэрэ, жери. Арати, бгъэдыхьэри жриӏам мыуэду а сэ си щӏалэм мыуэду хъыбар сигъащӏэри, абы тещӏыхьауэ къэтщэхуауэрази, мыбы теухуауэ си гур загъэкъым, жерикӏи. Уи гур мызагъэми, мис иджысту къызжепӏащи, сэ хьэлэл пхузощӏ, жиӏа. Хьэуэ, итӏани си гур загъэкъым, жери, мис ауэдэу къыкӏэрымыкӏыурэ икъутэжауэ щыта, и уасэри иритыжауэ щытащ, жерикӏи. Мис ар абы и щапхъэ шэч къыщыпхьым дей къэбгъэнэну.